Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 4 tarík, 6 mac, 2021. Añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. NUG FIR gormente beci zoruri hotá ekkán nelaiyé. Rohingyar iye support goredde, Allah billah, en dicár hotá ekkán nelai diyé de. Híyan haré dhake tará hoói uddúr nofaré bálla. Nofaré ki táibo né? Añárar hotát hoiddé diya. Tará nofarí táibo né, leikké dite de hoói faré hámaka. Híyan haré dhake tará hoói uddúr nofaré bálla. Noóile kiyá tará endila hórof kódun lekílo. Ó bazi, dule tale mockari gorí, thaimman bidai goríyoré, dase tarár uzu añára ham gorír buli hoói, mon goríyoré maincóre ikká firai. Añára gín zam maredde ezzonor uore ezzone, hé hísabor uore, hítara ar ham gorá bon gorí der falla, héndilla ekkán buzá za. Tará ki leikké de yián hoi fare né? အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ၏ ရိုဟင်ဂျာများနဲ့ပတ်သက်၍ အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ hoódde haré? NUG gormentoré. Ruáingar loiyóre bazá asé dé bazáiya gorí. Ruáingar loi bazái. ထားရှိသည်, raikké dé. သဘောထားထုတ်ပြန်ချက်, yáni hítarar mocora goríyoré nelaiyé dé hotá yían. အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအဖွဲ့ hoódde zibá NUG gormente Ruáingar loi bazáiya asé dé héndilla ekkán hotá nelaibóu hoiyé dé yíanoré, ziyán hotá accíl hotá yíanoré tará mocora goríyoré, tarár mocora nelaiyé dé. ထုတ်ပြန်ချက်ကို ယနေ့ထုတ်ပြန်လိုက်သည်, aziya nelai diyé dé. Tin lombor ziyán asé yían. ယခုထုတ်ပြန်ချက်တွင်, eçé to ziyán nelai diyé yíanor bútore ရိုဟင်ဂျာပြည်သူများ၏, Ruáinga prithumia hoódde. ရိုဟင်ဂျာပြည်သူများ၏ ရိုဟင်ဂျာဟု, ရိုဟင်ဂျာဟူသောအမည်ဖြင့် သုံးစွဲသွားမည် program. Hoitó saádde ki, Ruáingattí, Ruáinga prithu ókkol, decóitta ókkol. Foóila ki hoóilde, Ruáinga ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ. Allah, Allah. Duniyair mazé for honódin afon no. For honódin, for hoóde honnúa, for hoóde ibá át théngeri di fori zagói, dhafor gorí fori zagói, át théngeri di fori giyói. For honódin afon no, te toi honódin miçá no. For honódin afon no. अपना तो अपना होता है यार. Añárar zubanot mazé hoódde ki, hóde billa kuñure hoóñtte urin dorodde bazi, góror kuñure les baijja baijja gáguai gáguai roiyé, girós eke hoór, "E baijja, saáic kuñuribi. E baijja, ficcá za." Leça kuttá hoó zaiya kuttar baijja name hoóde, giróse. Ziíne hítarare óuk cók goríbou, hítara aró ki hoódde, "E baijja, saáic kuñuribi, kuñuribare ziíne zibáiya, girós zibá asé baiya ordar goríbou de ekká, lorai loi zai eggúa hoór massá nai," hoóde no ne ducmonoré. "E baijja, saáic atikká ma, les goríbou." Gúri gúri girós bakka bakka. Iín añárar zubanor hotá. Aziya ziyán tarár bútore ekkán añáráttu acá accíl, hítara acá hoódde, hítarar mocora, hítarar fáisala no, aijjó mukammal no háli. 9027. Ítara hoódde ki añárar mocora yián. Hítara eddúr faijjé dé, yar baáre ar nofaríbou en hoitó saádde. Rohingya Prithumia, Rohingya Prithumia, Rohingya Hudo, Ami Frong, Tung Sue Tu Ami, Fráikrong, Ruáingattú Ruáinga buli hoiyóre nam yían tará dedde yían maincé dhaki faribó, tará yó dhaki faribó. Ezazot asé. Añárattú kiyá tará NUG asóre man, uno mecila. Demak nái? Náki añáráre loiyóre, añáráre mojnun buli táijje de ítara, aḍu buli táijje de né? Tóile tará nize añárállai dui hátta laibó. Hátta, óto dui hátta hánikor bútore añára tuáñrálla kessú ekkán nelaiyúm. Eçé bútore uggúa mitin goijjé. Uggúa mitin zibá goijjé, híba koumor muúntu no ane. Zure zure mure mure luwai aijjé íba. Ene, toi luwai eriyóre íba nelai dilo diya. Añárálla íba buli hoi nelai dilo de. Honnán? Ei Ruáingar hotá yían. Tóile cis yíanoré añára nam, añára didde yían duniyaiye sain goré, duniyaiye zane. Añárar nam, añára didde no, añára noggúa bom frail asó, kol asó, Ruáinga. Añára bicí furan zobana óite añáráre dhakiyóre aiyédde, añárar bongcóre, añáráre, añárar logofe, añáráre yían dhakiyóre aiyédde añára. Añára Ruáinga. Añára noksa no. Lekin yían eçe nam buwai diyé hísafe Generation Z zibá ehón Arkanor mazé solér híba yían añáráre dairek ar noksa en hoór. Keén hoité saádde hoóde kuwam Bangali en hoór. Añára no, añára Ruáinga. Aziya etodin baade, eé? Februarir mazé, February, March, April, May, June, fañs mac. Yían June soler toó, fañs mac. February, March, April, May, June. Fañs mac soler yá. Anatin goijjé de. Etodin baade aiyóre hoódde Ruáingar Priyadumiya. Ngorú arúla. Añáráre fool buli táijjo no honó tuáñra. NUG asúra, zibá asé, Eppaiya asúra. Híbaye añáráre, añárár nam bóle añáráttu dhakibólla bóliyoré, akúare asé, añáráre añárár nam añára dhaki fariyúm. Toi Ruáinga Priyadumiya, oinno koumoré buzár goillé, Rakháin Tairen Samiya, Muin Tairen Samiya, Cén Tairen Samiya. Allahe, saiyó, honókiye koumor ham goríbou, lekin yían honókiye nogoríbou honnán. Diyan ekkán cis dito nosá de eçé, e yíano, zobinor miras kiyóre kiyé dito nosá. Bake fo dóiludda nodibou. Dhahaiti gorí luwa foribó. Hámaka. Mozbut óibar bicí zorurot. Zindigi bosór Filistínollai duniyaiye no mate. Filistinot Israilor mazé sek goittó gela foribó hotá yían no hoó. Ebar zettór mazé zindigi bosór Filistinore maijjé de, no maijjé, no maijjé, UN hoódde modot di feçáir, inte paracetamol di feçáir, kessú di feçáir en hoóde. Ebar zettór mazé Filistiniye, Hamase zettór mazé dum damaka bacáiliya. Mane, urustul zettót mariyóre, hoçé giyói Iron Dome, hoçé giyói Tyrone Dome, hoçé giyói Netanyahu, Fitnayahu, hoçé giyói Cóitanayahu, kiccú nái. Zettór mazé ebarot mariyóre, góta uddá lari félaiyé, táibbo lari félaiyé, hoóde añára eçe mariyóre, hoóde táibbo lari félaiyé, atikká faiyós no, no, en hoilde, en hoóde, burá buriye hoóde atikká faiyós falla, mari ken táibbo lari félailiya, en hoóde. Beci maincé de honó táibbo hole no sine. Zará sine, tará sine de eriya. Ebarot mari zettór mazé Iron Dome, Dome hoóddin mari zettór, táibbo lari félaiyé. Hói, hóde sek goittó gela foribó. Israilot sek gora foribó, Folostinot sek gora foribó. Ibá hondilla maijjé de yían. Ibá de onno failam, ibá keéngorí mailló. Ibá sirif kuwot. Thaigar bonile ibá dhoora de bazi ókkol. Thaigar boinno dhoraibó. Morot fua bona foribó. भीख इतना भी नहीं देता, अपना पेट भर सके यार। Hórat edún no de de hunikiye nizor fet bóre fán. Zodi se sinaiyóre loi faittám, tóile añáráre hunikiye hoi no faittó cis yían. Aijja ki hoódde Rohingya Priyadumiya zaaddi beci solaiyó ma. Héçe bútore ki maáni asé de? Rohingya Priyadumiya en hoódde, Priyadumiya. Rohingya Priyadumiya en hoódde, zaaddi ki asé ki hon maáni gán asé de héçe bútore? Rohingya thair enzamiya hoile kiti ekkán, Rohingya neng enzamiya hoile kiti añára to hono neng enzam no saittótti. Añára zodi tuáñra soór dóile, zará soór, tará soór. Gujja hálka maincé hámaka neng enzam saibó. Kiyá? Ítar gujja hálka. Íte óite fare honó ekkán ítar mojburi asé. Ehón ki Bormar mazé na giya ókkole no saán niya, ínore ki hoó? Dase eskul ókkolore Generation Z, pitu iye ziba asé, íba iye eskulot ma marer, fuain fonná foraite zadde hétolla, uitaró eskulot marer, sorkari eskul kúli diye, sai kaunsi, uitará hoódde eskulot maro, fori no fare, fonát zar kiya. Mojburot zaiyó forer, mori zargói bout fuain sain, mastor mori zargói. Toi zará niki neng enzalla boi tákor, neng enza loor, óite fare tará kiccú. Mojburot baziyóre neng enza, neng enza en hoódde en óibo, añára de neng enza no sai. Añára tottí magidde niki? Añára de hono magidde no, no dis ebbere tui. Ebbere no dis. Añáráre kiccú no dis. Táke eddúrot. Tuiyó tak, añíyo táki. Sai, har fúndo hoddúr bordac goré. Sai, tuiyó tak, añíyo tak. Lekin yián no deki Rohingya pridumiya hoódde yiánor hono addí pe nai. Rohingya decóitta ókkol. What is this? Ki faida? Iín ki? Yián ki? Ki hoiyé de yián? NUG governmentor matá hóraf ói giyé de. Kene uán lekito sar, kene yián lekito sar, kene yián. Tarár bútore yó, tarátti zettór mazé Aung San Suu Kyi ye tutule kobul no goré cis yiánore. Honnánore? Arkan State Muslim zedún asé, 15% intake en hoódde híbaye, íbar video mazé, World Television mazé asé. World ziba asé, yiánor report or mazé asé, TRT mazé asé, TRT World mazé. To intake en hoór. To en hoile intake cis íbare itará buzai no fare. Kiyá iín óilde party norom. NUG government ziba asé, íba óilde party norom. Íba yó ódode Rohingya ókkolor dol tuwa bridama ókkol. Ko freedom así samo hou. Afroma, Afroma Rohingya ti niso yó thain turule niso. Tuwa bridama ti. Turu kudainni fuso neramisi ngorúgo zafi fule. Tará nize táibollái, nize táibollái taráttu kessú nái, añáráre ki dibo? Turu ma kudainni fuso, ei fuso neramisi. Rohingya miyagu, piguang, liguang zafi fule ngorúgo zafi fule sa. Yon turu ma takule meci suge. Ema priyetu Rohingya priyetu miya ruisa to ma miyagri failar yon turu atta. Tarálla bóli Rohingya priyetu ókkol hoiyé de híin uddá bec ói giyói. Hítarattú eddúr pawar nái de, uá étalla ítara yó lekí no faredde. Yián buzó. Tará ikkadar, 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 dát de, taráttu eddúr akkuáñri yó nái, hoddúr. No farer ítara. Kiyá? Buri no more, buri morok, caça façok en hoódde, buri moitto na, caça eçé baár kule façito, buri de no more, buri e no dile. Ammu yián loiyóre, Rohingya prazana ammu yián loi, adika from, mani asól ziyán niki motamot asé, suinimu ziyán asé, motamot ziyán asé, híyan óilde Aung San Suu Kyi lathima, atot mazé íbar, Aung San Suu Kyir atot. Daw Aung San Suu Kyi, fima ra bosogo. Eture gata kule mau. Itara kissú no. Bes. 1982, 1982-ot ana tin goijjé de yala CRPP accíl. CRPP banal, CRPH banaiyé Bharat mazé. CRPP, CRPH. Yó aci male Rohingya gote kúya people of Prokaso. E thaimor mazé Rohingyare kissú dibo buli hoiyé. Lekin, ta kúle piso ale moho, ruis ale moho. Proso. Agule yó pai. Ehóno endila. E sula to kissú dibo buli hoiyé no de. Iya yó endila de. Agule yó pai. ဇာအဓိပ္ပာယ်ရှိစွာ ယွန်ချုံကြည်ရဖို့အိမ်မှာ ယနေ့ထုတ်ပြန်လိုက်သည့် အာဆီယံနယ်လာရေးတဲ့ ယခုထုတ်ပြန်ချက်တွင် ရိုဟင်ဂျာပြည်သူများအား ရိုဟင်ဂျာဟူသော အမည်ပြောင်း သုံးစွဲသွားမည်။ Iín nelaiyé de niki Rohingya de, Rohingya decóitta ókkolólla. Rohingya decóitta, Rohingyare dec diyé niki? Báfi saá, Rohingya decóitta ókkol en hoilé, decóitta hoóde híinoré Bormár mazé Thairon sá hoiyóre nam raikké. Rohingya decóitta ókkol. ရိုဟင်ဂျာပြည်သူများအား Rohingya decóitta ókkol. Pretu ókkol. Rohingya decóitta ókkol en hoódde óile, Rohingya decóitta ókkol en hoilé, añáráre decóitta hoilé, Bormát ziín decóitta asé, ítararé Thairon sá en hoiyé. Decóitta zettót tógiyoi, decóittar ficottí Thairon sá foré. Thairon sá en hoiyé. Eçé Rohingya pretu ókkolor, tidase hítarar nam hítarattú dibollái Tumpresha asé, Tumpresha yián ítararé diya giyé. Añáráre añárar nam dhakibólla ítara aijjó ambor diyé dé, aró baki kessú nógoré. Ar 1980, 1982 naingenta ubeddi redase pepiaroi híbare bodola u goríyoré, híbattí ekrekeng uboddi noiya lekíbo dé, híbare bodola todola gorí uboddi noiya lekíbo dé. Lekin 2008or kanun zibá banaiyé, híbar kanun híbar dóil zudi 1982r kanunoré zudi ebbere féi dedde óile, noiya kanunor mazé sóiyi lekí farer. Lekin noiya kanunor mazé sóiyi lekí noká noforó fán, eçé pegoror hoódde, noiya goríyoré bodoler hoódde. Mazé mazé thuner en hoódde. Thuna ham dukó beci, thuna hamor mazé golotó beci. Thuner en hoódde. Baki raká, aññí ezzon háilla kán, onora yó aró asó de, hítara beggúne buzíso, Allar mazé beggúnore buzíbolla toufik douk, koumor ziyán ekkán, koum mani aññí ri, añár ziyán ekkán koumor ham asé, fottí zonottí yíanoré dase átot loiyóre solon sá. Demakot loi solon sá, zikiri fikiri tákon sá, dec hoçé aññí hoçé, añár fuain hoçé, beçi hoçé aññí hoçé, gór hoçé, háiddo hoçé, solidde hoçé, yián garí hár, yián dec hár. Foriyar dec sáro, nizor decót talac goró. Hétte maincé de asé bái tháli gáitou. Cúnar moina faki. Añárattú yá, cúnar moina faki hétte gaitou de, híin foórai giyói. Endila ken tokolibor fakir mazé añára foijjí, thaim yían muúnti aigiyói. Walla billa zefor thiañ táile kinte muckil, kinte, samma aró tokolif óibo de endila. Thiañ furaiya táibo, kinibar surot no táibo. Thiañ furaiya táibo, neeli gottú neelibar surot no táibo. Kiyóttu thiañ nái, neeliyóre no farer, kiyóttu thiañ asé, neeli no farer. Thiañ asé de íte óu accá, thiañ nái de íte óu accá. Thiañ asé de híte ar musibotot, híin sóilte sóilte íte nuwá duwá duwá fori no farer. Allar Rosulor forai félaiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fúno ar zonoré foóñsai do. Jazakallah khair.